Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, pamulo pambukak kato. Bismillah kato dimulai, salam jo sambah disampaikan. Bagai awa pambukak kato, sipatan rundiang pandahuluan. Salam tauntuak panonton Inyiak Sarugo, iyo ka ganti bajabaik tangan. Yo bitu kama dunsanak, di ari nan sari kini, antah kutikonyo ka nan elok, antah arinyo ka nan baiak. Ari nan badarok-darok sonjo, ampiang ka ujan nak tibo, sabab baalah dek baitu tandonyo rahmat ka turun. Iyo pulo mak kironyo di badan diri kami lai baduo mah sari kini. Antah ko dapek, antah ko indak, koba urang kami kobakan, koba urang di Koto Tuo. Koba urang kami kobakan, duto urang kami indak soto, doso urang kami indak amuah. Bialah urang nan badoso. Iyo bitu ma dunsanak, nan kami sampaikan kini ko adolah berkaitan jo pasambahan. Ya, secaro umum memang konteksnyo pasambahan ataupun pidato adat. Urang manilai seperti itu mambaco. Tapi pamakaiannyo nan ka kami sampaikan kini ko adolah pasambahan dalam rangka untuak salamat datang namo. Bahasa Indonesia tu selamat datang kan. Mungkin di Minang salamaik datang. Kan saketek sa perubahan. Jadi apo salamaik datang tu? Istilahnyo untuak manyongsong tamu. Tamu nan datang dari jauah, misalnyo bupati, atau pejabat misalnyo nan datang, atau Pak Datuak dalam barolek batogak pangulu, barangkali ado tamu nan datang tu, urang-urang godang awak tu, tantu awak sambuik. Caro manyambuiknyo tu nan biaso, adat biaso dipakai tantu model itu. Baiak di Padang kan, yo, bitu, yo, Mak? Iyo, bitu bana. Malin. Baiak di daerah nan lain, barangkali sacaro umum model itu. Datang urang tamu, disongsong jo silek galombang. Tu beko ado janangnyo manyampaikan, manyambuik jo siriah pinang atau mangatongahkan carano. Mako dijawek pulo. Barangkali ado nan tunggal, itu namonyo pidato namonyo kan. Kalau bajawek tantu pasambahan namonyo. Itu tentatif sasuai daerah awak masing-masing. Sacaro umum modelnyo baitu. Mako nan kini ko itu nan kami contohkan. Contoh ko buliah salah. Dan sabaik-baik contoh ko nan batua. Seandainyo nan kami contohkan indak sasuai jo nan terjadi di daerah kito masing-masing, berarti itu dek beda kearifan lokal sajo. Bukan maksud untuk membenarkan dengan magiah iko, bukan maksud untuk menyalahkan urang lain dengan adonyo contoh iko. Kita sama-sama baraja, ya. Sama-sama baraja. Dan kami baitu pulo. Sado nan dapek kami baco, itu ditayangkan sebagai bentuk pembelajaran. Mungkin barangkali untuk konteks pasambahan salamaik datang, model itu contoh. Ado tamu, barangkali kadang-kadang ado tari galombang. Sudah itu di pasambahannyo dari janang di Sipangka, disambuik dek si alek. Nan pado intinyo tujuannyo adolah mamuliakan tamu. Mako dengan menghargai tamu tu salah satu bentuknyo, kalau di Minangkabau urang godang nan datang tu kan disambuik jo siriah. Aratinyo kesepakatan atau satu raso. Itu kesimpulannyo. Selamat datang, kesimpulannya itu. Paham? Mungkin untuk selanjutnya, adanya kita saksikan saja video kita barikik ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur kito ucapkan kapado Tuhan Malikul Alam nan manggorakkan hati jo pikiran, manuangkan paham dalam raso. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, baru kini manjadi nyato. Salawat batumpang salam Nabi Muhammad junjuangan kito, umpamo lampu nan tagantuang, torang nan labiah manarangi kapado kito nan basamo. Lain nan daripado itu, dek buek pakai bahuni, dek Joni kato mupakaik. Jauah disoru nan lah datang, ampiang diimbau nan lah tibo, samo hadir kito di tampek nangko. Salamaik datang kami ucapkan. Iyo pulo mah kironyo, talotak puntiang di ulu, di bawah kili nan taji. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sombah manyombah, duo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sombah manyombah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik di muluik manih, tapakai di baso basi, muluik manih pagaran kato, banamo adat Sumatera. Lain nan daripado itu, di ari sari kini, ari baiak kutiko elok, di ari namonyo baiak, kutiko pun namonyo elok. Iyo pulo mah kironyo lah talonsong carano ka tongah, siriah sacabiak nak bakunyah, pinang sabijiah nak bagotok, sodah sakupo nak bapaluah, gombia sabuah nak bapikia. Dipaliak jo jari manih, dibelai ka jari tunjuak, sirah mancayo ka tapak tangan, siaik anggoto ka tubuah. Sabab baalah dek baitu, di adat nan kito pakai, limbago jalan nan kito tampuah. Dek ado urang godang nan datang, carano kami datangkan, tandonyo suko dalam ati. Iyo nak basikok tontangan, carano pulang maklum ka kito tadi. Pulang sambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok iyo kami ka balai tadi, mambali sendok jo garapun. Kok iyo kami talalai tadi, jalan bakilok bakilalu. Pulang sambah ramai pantan. Lalulah. Sambah nan datang dari si pangka, nan taserak di muko rapek, nan tatabua di nan rami, tatuju kabake ambo. Janiah bak paneh sudah hujan, umpamo api dalam kaco, tarang kalua jo ka dalam. Tantangan sambah nan datang, kok bunyi lah samo kito danga, kok rupo lah samo kito liek, kok gayuang patuik disambuik, kok batang patuik dititiah, dititiah batang kok galiak, ditikam jajak kok sipiah, diulang kato kok batuka. Nak jan basuo nan baitu, ujuang jo pangka ambo ambiak. Nan ka ujuang pasambahan ramai pantan tadi kan satantang carano nan datang, barisi siriah limo pakaro. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang saditiah mintak digatok, sadah nak bapalih, gambi nak bapipih, cukuik timbakau ka panyarah bibia, kan iyo baitu bana? Baitu bana. Nan kato iyo baitu, nan tarapak ka kami tanai, nan tajombo ka kami ambiak, nan taunjuak ka kami tarimo. Siriah nan ka tangah kami makan jo mufakaik. Apo tujuan pasambahan ramai pantan tadi sampai ka Baa sampai, Malin? Sakiro alah. Mandonga bunyi rundiang dari Malin, sonang bana dalam ati, sunyi di dalam kiro-kiro, bak disiram aia rimbo, tibolah rinai sapato itu. Iyo pulo mah kironyo sonang bana di dalam ati kami. Nan ditanailah lah Malin singkok, nak ditingkekkan kato satingkek lai. Cubadak di tangah laman, dijuluak di ampu kaki, usah lamo tagak di laman, elok cibuak basalah kaki.